Umazu lithole lingonyama elizonwabeleyo. Uyakuthanda ukutsiba phezu kwamatye, kodwa usoloko etsiba engajonganga. Kukho ixesha apho atsiba engajonganga aze awele emeveni. Shuu! Akusebuhlungu. Ngelinye ixesha utsiba engajonganga aze awele kwindlu yeenyosi. Iinyosi aziyithandi loo nto. Ngelinye ixesha utsiba engajonganga, uphantse ukuwa eliweni ayokutsho ezantsi. Yho, enjani yona ingozi le! Akakhe afunde kwiimpazamo zakhe. Yingxaki ke leyo. Ngamini ithile uMazu utsiba engajonganga aze awele emgxobhozweni otshonisayo. Yho, into embi kangaka. Uzama ukuphuma kodwa selezikile gqitha. Uqingile. Kanye ngelo xesha uSilas, inyoka emaqhingana ekuthiwa yintlwathi, ithi gqi ngasemva kwamatye. Iyasebeza ithi, ndiyabona uba usengxakini Mazu, ndicela undincede. Uyakhala utsho uMazu esiya etshona nzulu. Ndingakunceda, utsho uSilas ngoncumo olunenkohliso, kodwa kuza kufuneka ukuba undenzele into ngenye imini. uMazu uyathandabuza. Kaloku uyamazi ukuba uSilas yinyoka enentliziyo engcolileyo, kodwa ke akanandlela mbini yena. Ndiyavuma, utsho. uSilas ubhijela uMazu ngomzimba wakhe omde. Uyamkhupha kancinci kancinci kulowo mgxobhozo. Emva koko uSilas uyawuqinisa umzimba wakhe kulowo kaMazu, amjonge kakubi. Ungalibali Mazu, usebenza atsho, unetyala kum. Lithi xibilili ixhala kuMazu xa uSilas esumbuluka emka kuye. Uyabona ngoku ukuba ukungakhathali kwakhe kumfake engozini nasekubeni abe netyala kuSilas. Ukususela ngale mini uMazu uyajonga phambi kokuba atsibe. Ufunda isifundo esibalulekileyo ngale mini esithi xa sisenza impazamo makhe sithi qha, sicingisise ngeziphumo zezenzo zethu phambi kokuba sivuye sibheke phambili. Ingabusindisa ubomi bakho loo nto ngenye imini. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com